Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 6 of The Next Prince. So, last episode, basically, we've just kind of changed the rules of the competition so that instead of just fencing, which was ridiculous, we also have other things that the people need to prove themselves by. We added one more physical challenge with archery as well as a knowledge challenge, which, in my opinion, the knowledge challenge is the most appropriate given that we are deciding the ruler of a political body, but maybe that's just me. Anyway, so so now we gotta find different coaches and study and whatnot, and Kanine decided to basically extort his father or his grandfather into making I guess he could have cajoled, if we want to use a more appropriate word, his grandfather into giving him God, why can't I think of his name right now? Chawarin as his coach, his new coach, and he's like a taskmaster, as we all thought he would be. And this is, of course, after everything that happened with that other prince who's being absolutely abused by his father along with his lover slash, whipping boy. Just a terrible situation over there. So, and it's only going to get worse, I'm thinking. Especially if he starts taking L's in the competition. Oh, buddy, it's going to be real messed up. I don't have too much else to say. I'm ready to just jump into the next episode. I don't know if I'll have time, but I will try to watch both this episode and the next one today. I might have time. We'll see. I'll try. All right, let's just get into it. All right. Oh yeah, he twisted his ankle last time. เบาๆหน่อยสิคุณอยู่นิ่งๆหน่อยพะยะค่ะ His face, he was like hilarious. Look at him. ไม่เป็นไรต้องเกิดอะไรขึ้นท่านชายประสบอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยขณะฝึกซ้อมพะยะค่ะ I need them to ratchet down the hyper zoom, or not hyper zoom, hyper เราว่า focus ตามคณะแพทย์เลยดีกว่า and blur around the edges. ท่าน Like ชายแค่ออกท่าผิด it's too much. เลยทำให้ล้มแล้วข้อเท้าพลิก Look at this. Look at the composition of this shot. That's insane. That is insane. Why is this so blurry? I need them to chill out with this. It literally, this whole show feels like it's taking place in a dream because of stuff like this, where you can't even make out the background. Like, I need them to calm this down. They need to use this more sparingly, in my opinion. This is crazy. Crazy. กระหม่อมกำลังปฐมพยาบาลพะยะค่ะงั้นเราว่าให้คะแนนพักการซ้อมก่อนดีกว่านะพะยะค่ะ It's like, why am I watching this and I feel like I got my glasses off? เรา That's ไม่ต้อง crazy. คุยกับลูกคะแนนถึงการแข่งจะสำคัญกับอัศวเทวทินมากแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้สำคัญไปกว่าลูกเพราะมันต้องการให้ลูกเจ็บอีกลูกจะระวังตัวมากขึ้นพะยะค่ะ
Yeah, because he literally thought you were ก่อน dead ที่ลูกจะทำอะไร for all these years เราต้อง after ตั้งสติ losing ให้ your ดีกว่า mother. Like, that must have been such an insane amount of grief and pain that he went through. ชอบมึงมา I do wish we had more scenes with him and his father, his bio dad, to actually talk about, like, hey, can you tell me about my mother? Can you tell me about what happened 18 years ago? Like, let's talk about it. I hope they start doing more scenes of that soon. โอ๊ยท่านชายนั่งก่อนพี่ค่ะ Why are we putting him back there instead of on the bed? เราอยากสระผม Oh, okay. อ๋อ งั้นรอกระหม่อมแป๊บหนึ่งพี่ค่ะ It's because him playing it up. Hilarious. His awkward stance. He does ย้อ not นผม know. บ่อยแบบนี้ต้องใช้โลแลนด์ What was he about to do? treatment จะช่วยทำให้ผมที่พันกันยุ่ง Obviously เหยิง product placement, but like, what was he หวี about to ง่าย do ใน just 7 วิ there? พี่ค่ะ He took a step forward. Was he gonna go over Hold on. to kiss him, to just be closer, to talk? สภาพภูมิประเทศของเมืองมีนานครินทร์เมืองทางใต้ของประเทศเอมมารี เป็นป่าดิบชื้น หรือเป็นป่าฝนเขตร้อน มีพื้นที่ติดทะเล สินค้าที่ส่งออกหลักคือไข่มุก ไข่มุก โดยเฉพาะไข่มุกสีดาร์กแชมเปญที่มีชื่อเสียงระดับโลก สวยอะแต่มันคงแพงน่าดูเลยใช่ไหม ไข่มุกสีดาร์กแชมเปญถือว่าแพงที่สุด แล้วมีนานักครินทร์นี่อยู่ไกลไหม อยู่ใกล้กับกรุงดาร์วินมากที่สุด แล้วมีประชากรมากเป็นอันดับ2 รองจากกรุงดาร์วิน ปาบาท แล้วอยากไปเห็นไข่มุกสีดาร์กแชมเปญด้วยตาตัวเอง กระหม่อมคิดว่าคลังสมบัติที่วัง ไม่เอาของเสด็จปู่ไม่เอาของอาสวะเทวาทินด้วย Yeah, เรา they're อยากไปเห็น actual pearls. ของที่คนปกติเขาหาซื้อกันได้อะเรายังมีเวลาเหลือนี่ จริงๆ เราไปที่มีนานักครินทร์เลยก็ได้นี่ จะได้ไปเห็นของจริง แต่ฟาบาทเพิ่งหายเจ็บ กระหม่อมว่า เพิ่งหายก็แปลว่าหายแล้ว Fair. อืม Obviously, he They're wants to go on a common. trip with him, but he also, I think, just wants to see the country พาไปหน่อยนะ and the มันอ different ยู่ไม่ไกลไม่ใช่หรอ territories. ถ้าฟาบาทจะเสด็จออกไปข้างนอกตอนนี้ กระหม่อมคิดว่า ไปได้แค่ร้านขายไข่มุก ที่ตลาดหลังมหาลัยเท่านั้นพะยะค่ะ โอเค ไปชาคลีเดี๋ยวเราจะไปตลาดหลังมอนะ แล้วคุณชลันก็จะพาเราไปด้วย ชาคลีไม่ต้องไปหรอกเนาะ โอเคใช่ไหม ชาคลีโอเค It- You walked into that, sir. You ain't got nobody to blame but yourself. ท่านชาย อย่าเดินเร็วนักพะยะค่ะ ถ้าเดินช้าให้เลิกพูดราชาศัพท์กับผม โอเคไหม ไม่เหมาะสมพะยะค่ะ ท่านชาย ปิ้งร้อนๆเลยนะจ๊ะนี่จ้า Yeah, some more product placement. Jesus.
The second one in less than 10 minutes, kind of crazy. หมูปิ้งค่ะหมูปิ้งร้อนๆเลยจ้าร้อนเลยจ้า คุณอันนั้นอร่อยปะ ลองไหมพะยะค่ะ I really like ร the สชา shirt ติ he ไม่ออก has เดี๋ยว on. มันจะเข้ากันได้ยังไง เมนูนี้เคยเป็นอาหารเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานในเมืองมาก่อน พวกเขาต้องการอาหารพลังงานสูง และกินได้สะดวกรวดเร็ว เลยนำของคาวและหวานกินพร้อมกันทีเดียว แต่เพราะว่ารสชาติแปลกเกินไป เลยดัดแปลงด้วยการใส่เครื่องเทศลงไปด้วย Sorry, when they say miners, did they spell that right? Do they mean like working in the mines, miners, or do they mean ท่านชายคณิน kids who need to grow? ท่านชายคณินจะรับกี่ชุดดี miners คะ ของเรา1 ชุด คุณเอาได้ไหม กระหม่อมไม่เป็นไรพะยะค่ะ It's got to be working in theงั้นชุดเดียว mines, ก็ได้ครับ miners, because all of their stuff is to do with like mining, like gold and diamonds and stuff like that, except for the pearls. จริงๆ ชานมแปลกไปนิด แต่พอกินกับหมูปิ้งแล้วเข้ากันดีเลยนะคุณ Sure. Is he gonna feed him? Come on. คุณชิมไหม ผม รู้นะว่าเคยกินแล้ว แต่ก็อยากให้กินด้วยกันไง Mm. อร่อยเนาะ นี่ ยิ้มหน่อย ที่นี่ไม่เหมาะสมพะยะค่ะ นิดเดียวเอง ยิ้มอ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มเป็นไหมเนี่ย ยิ้ม Not him struggling. ก็แค่เนี้ย He really likes teasing him. He's very easy to I can. tease, so I get it. เรียนเชิญเพคะท่านชายคณิน Oddly shaped pearls. Interesting. มีไข่มุกสีดาร์กแชมเปญจากมีนานครินทร์ไหมครับ ไข่มุกจากมีนานครินทร์ตอนนี้ขายดีมากเลยเพคะ เป็นสินค้าหายาก หากต้องการเนี่ยจะต้องสั่งล่วงหน้าก่อนเพคะท่านชาย สั่งไว้ดีหรือไม่กระหม่อม เท่ากับวันนี้มาเสียเที่ยว ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพคะ หากทรงอยากเห็น กระหม่อมจะพาไปที่หนึ่ง Like the royal coffers or something. ที่นี่คือคฤหาสน์ของตระกูลพิทักษ์เทวา เนื้อหาคุณสวยจัง นี่คุณอยู่ที่นี่แค่2 คนกับคุณพ่อบ้านเหรอ คฤหาสน์นี้สร้างขึ้นตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเอเมรี พิทักษ์เทวาเป็นตระกูลองครักษ์ของอัศวเทวาทิน ตระกูลองครักษ์ อ๋อ ที่คุณไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่นนี่ เพราะคุณเป็นตระกูลองครักษ์เหรอ ใช่ครับ ความสามารถขององครักษ์ไม่ควรเปิดเผยแก่ศัตรู Sure. เชิญทางนี้ครับ
ที่นี่เป็นที่ที่ผมอยู่เยอะที่สุด เป็นที่วาดรูป นี่ถ้าคุณไม่บอกผมนี่ผมนึกว่าเป็นแกลเลอรี่สิดูไม่เห็นเหมือนคฤหาสน์ตระกูลองครักษ์ที่เก่าแก่เลย รูปทั้งหมดนี่ฝีมือคุณหมดเลยเหรอ งั้นส่วนใหญ่ผมเป็นคนวาด แต่บางรูป อย่างรูปนี้ เป็นรูปที่คุณแม่ผมเป็นคนวาด โอ้โหนี่ครอบครัวคุณวาดรูปสวยกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ถึงขนาดนั้นครับ อืม แต่งานวาดรูปเป็นงานที่ผมชอบ ทุกครั้งที่ผมวาดรูปเนี่ย ผมรู้สึกผ่อนคลายครับ Thought we were supposed to be งั้ looking น at คุณมาสอนผมวาด pearls. บ้างสิ You want to learn how to เกรง paint? ว่าจะไม่เหมาะสม ผมรู้นะคุณ แต่จะเหมาะหรือไม่เหมาะใครเป็นคนตัดสินนะ ถ้าเป็นผมว่ามันก็เหมาะดีแล้วนะ คุณ ที่นี่เป็นที่ส่วนตัวของผม ผมเกรงว่าจะไม่เหมาะ เชิญทางนู้นดีกว่าครับ ทำไมอ่ะคุณ ผมอยู่ห้องนี้ไม่ได้หรอ ผมขอเดินดูรูปที่คุณวาดนะ จะไม่ดื้อไม่สนเลย Does he have pictures of him? Nah, he doesn't have pictures of him. งั้นคุณรอผมสักครู่เดี๋ยวผมมา He probably has them up like in his room or something. There is one covered with a cloth though. Is it him and his father? คุณถืออะไรมา You wanted to see some pearls, right? ไข่มุกนี่เป็นของสะสมของแม่ผม คุณแม่ผมเป็นคนชอบไข่มุกมากๆ และพยายามเก็บให้ครบทุกสี มันเริ่มจากสีนี้ คุณแม่บอกว่าคุณพ่อมอบให้เป็นของขวัญ สมัยที่ยังจีบกันใหม่ ไข่มุกสีขาว สีแห่งความบริสุทธิ์ ความจริงใจ She really just got Same. pearls in a และความซื่อ case. สัตย์ Not to wear, not to display or anything like that, not to sew in her clothing. Just in a box. ๆ นี่คือไข่มุกสีดาร์กแชมเปญที่คุณอยากเห็น Okay, that one's on a ring, thankfully. มันสวยมากจริงด้วยอ่ะ Debatable. คุณพ่อผมสั่งทำพิเศษ และมอบให้คุณแม่ในวันแต่งงาน พ่อคุณนี่โรแมนติกจัง ขออนุญาตนะครับ Is he gonna put it on him? That's romantic as hell. He know what he doing. Oh, he's just gonna put it in his hand. Okay. I thought he's about to literally put it on his finger, and I was about to คุณ lose เห็นด้วย it. ตาแบบนี้แล้ว คุณจะสั่งไข่มุกสีดาร์กแชมเปญอยู่หรือเปล่า มันสวยมากจริงๆแหละคุณ ผมอยากได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ That ring is really large, and it looks like อืม it probably wouldผมว่า fit ผม on อยากไป his ดูที่นี่ hand นานนะ more เคย than เห็น his มากกว่า mother's, but okay. ถ้าคุณมีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวผมพาคุณไปเอง Like, I feel like they are just setting this up so that eventually he's gonna put that on his finger. So they made the ring fit his finger size. สื่อยังบอกตรง Sorry, I did not read that, which I love to read the notes. Market stroll.
สื่อให้ความสำคัญกับไอ้คณินมากเกินไป เหตุใดฟาบาทถึงไม่สืบข้อมูลของท่านชายคณินไม่มีเรื่องไหนให้โจมตีได้บ้าง ที่เธออยากให้เราสืบอะเป็นเพราะจริงๆเธออยากรู้ใช่ปะว่าไอ้คณินกับไอ้ชลันอะมันคบกันจริงๆหรือเปล่า แล้วถ้าพวกเขาคบกันจริงๆอะ Oh God, here we เธอ go. จะเสียใจไหม Not in the way that you're thinking, sir. ไม่มีเหตุผลให้กระหม่อมต้องเสียใจ เพราะกระหม่อมคือคนของท่านชายรามิน Dude, just kiss him and stop talking. เธอเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม Sure. Sure. หลานคณิน เป็นยังไงบ้างหลาน เริ่มชินกับชีวิตในวังบ้างหรือยัง เริ่มปรับตัวได้แล้วพะยะค่ะ ดีดี วันนี้ลุงเอารังนกมาฝากเจ้ามหาชีวิต หลานอยากลองชิมดูบ้างไหม ไม่เป็นไรพะยะค่ะ กระหม่อมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ้าวเหรอ ไม่เป็นไร ถ้าหลานขาดเหลืออะไรก็ This บอก dude ลุ is งได้ so เสมอเลยนะ sus, y'all. ยังไงซะ อัศวะเทวาทินก็เปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานักครินทร์ That's such a sus sentence to say. What? เดี๋ยวลุงไปเข้าเฝ้าเจ้ามหาชีวิตก่อน That sentence sounded like he was 2 seconds away from bitter. ใช้มือได้ปะวะ Go for it. ใช่ไปครับ คุณ วันนี้ตอนเรียนเสร็จ ผมอยากไปเดินเที่ยวตลาดต่อ ยังไม่ได้ซื้อของกินอีกตั้งหลายร้าน คงเป็นเช่นนั้นไม่ได้กระหม่อม วันนี้นอกจากเรียนแล้ว ยังต้องซ้อมฟันดาบและยิงธนูต่อ Mm-hmm. อ๋อ ใช่ เมื่อกี้ผมเจอเจ้าชายวสินทร์ด้วย เขาบอกผมว่า อัศวะเทวาทิน เป็นเหมือนดวงตะวันของมีนานครินทร์มันแปลกๆไหม เจ้า Yeah, ชายวสินทร์คงหมายความว่า มีนานครินทร์จะไม่มีวันทรยศอัศวะเทวทินกระหม่อม no, that's not what he meant. I'm gonna tell you that right now. That is ถึง not ว่า what he เขาบอก meant. ว่าเขาอยู่ฝั่งผม ถ้าอัศวะเทวทินได้ตำแหน่งเจ้ามหาชีวิตอีกสมัย มีนานครินทร์ก็จะได้รับผลประโยชน์ ประโยชน์อะไร สมัยก่อน มีช่วงที่ไข่มุกของมีนานครินทร์หายากขึ้น อัศวะเทวทินเลยให้งบประมาณสำหรับวิจัยไข่มุก รวมถึงให้วิจัยไข่มุกสีใหม่เพื่อเพิ่มผลผลิต ถ้าเจ้าชายทารินได้สืบบัลลังก์ต่อ ทางมีนานครินทร์ก็คงจะได้รับงบประมาณวิจัยต่อเนื่อง แต่การที่เจ้าชายวสินทร์ซึ่งไม่มีทายาทมาพูดแบบนั้น ก็คงเป็นแค่การแสดงความห่วงใยและเอ็นดูฝ่าบาทแท้ครับ
ครับอาจารย์ The gag would Yeah, be but if maybe he when you're suddenly doing had it, a yeah. long lost son too. อ่ะ มือซ้ายจับตรงนี้ มือขวาหยิบลูกขนู เอาปลายลูกขนูมาวางไว้ตรงนี้ มองเป้า มองเป้า มาลองอีก ไข่มุกสีเหลืองหมายถึงการเป็นมิตรที่ดี และไม่มีปัญหาสุขภาพ ผมมอบให้คุณ คุณสัญญาแล้วนะ ว่าจะพาผมไปมีนานครินทร์ ผมจะทำตามสัญญา ฝันดีนะ นิ้วชี้อยู่ข้างบน นิ้วกลางนางอยู่ข้างล่าง Sir? ตั้งใจ Be นะ serious. คลิน ก็เข้านี่ผมเก่งไหม อันนี้น่าจะฟุกไหนลองเอง Not it being a fluke. All right. Oh, back to the investigation. The veins in his hands were a lot just then. พี่คนที่พี่ตามหาเจอยัง น้องทำงานนี่ Like, this guy is super ใส่ผ้ากัน handsome. เปื้อนมาเดินเล่นมั้งพี่ทำงานนี่สิ ที่ตามหาคุณน่ะเจอหรือยัง ยังไม่เจออีกเหรอพี่แต่ผมเคยเจอเขาจริงๆนะ ไม่ได้โกหก ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวเลิกงานผมพาไป แล้ววันหยุดได้จะกลับประเทศหรือเปล่า คงไม่ได้กลับพะยะค่ะ ก็หมอมอยากใช้เวลาพักผ่อนที่นี่ ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยซ้อมฟันดับเสร็จแล้วหรือกันเองนั่งก่อนเถอะหลาน So this is the guy from the ผ other มกำลังคุย country. กับเจ้าชายคาวินอยู่ Calvin, yeah, that's ก็ it. เลยให้เรียกหลานมาจะได้พูดกับเสเดี๋ยวนี้เลย เรื่องอะไรหรือพะยะค่ะ ผู้เห็นว่าหลานกับเจ้าชายคาวินนั้นอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ถ้าสนิทกันไว้คงจะดีและอีกอย่างหนึ่งปู่อยากจะให้หลานพาเจ้าชายไปเที่ยวพักผ่อนที่ทวิตเมทาสักหน่อย ไปทวิตเมทาหรือพะยะค่ะ ใช่ จะมีรามินกับเอวาไปด้วย พะยะค่ะ ช่วยฝากดูแลคณินและเจ้าชายคาวินด้วยนะจรัน พะยะค่ะ Alright. That looks really animated. I'm so sorry. ที่นี่มาชื่อเลยชาครี Ooh, that blue looks incredible on him. Oh my god. Ah, and his beautiful brown skin. เจ้าชายเคลเวนท่านชายคเนน เรายินดีต้อนรับท่านทั้งสองด้วยตัวเราเอง ขอบพระทัยเจ้าชายชนะมากพะยะค่ะ ยินดีต้อนรับเพคะ เราได้ยินมาว่าเจ้าชายคาวินมีความประสงค์ที่จะพักภายนอก ที่จริงที่นี่น่าจะสะดวกกว่ามาก ขอบพระทัยเจ้าชายชนะด้วยกระหม่อมไม่ค่อยชินกับความโอ้อาเท่าไหร่ จริง ๆ แล้วเราแค่เสียดายเท่านั้นแหละไม่เป็นไรหรอก ส่วนหลานคณิน เราได้เตรียมห้องพักประทับรับรองไว้ทางด้านโน้นเรียบร้อยแล้ว ขอบพระทัยพะยะค่ะ
เจ้าชายคาวินคงอยากจะชมวังทวิตเมธาไม่มากก็น้อย งั้นเชิญ I love this guard with red hair. เสด็จทางนี้ก่อนเพคะ น้องหญิงตีสนิทกับคณินคงหวังจะเกาะกระแสไปให้ประชาชนนิยม ไร้สาระ แต่กระหม่อมว่าหากฝ่าบาทมีกระแส ก็คงจะดีไม่น้อยนะพะยะค่ะ พี่ว่างๆเนี่ย Oh. ก็เลยขอมาดูสนามซ้อมยิงธนูของน้องหญิงซะหน่อย หญิงขอพาท่านพี่คณินมาชมสนามด้วยนะเพคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ นี่ก็สนามของน้องหญิงไม่ใช่เหรอ มาถึงทวิตเมธานานแล้วเดี๋ยวพะยะค่ะ Yes or no fucking question. ชมวังเสร็จแล้วเหรอเพคะ เจ้าชายเควินอยากลองดูดูด้วยกันไหมเพคะ รับน้ำใจท่านหญิง แต่เราขอผ่านก่อนดีกว่า งั้นเจ้าชายเควินอยากลองไปเที่ยวที่ไหนไหมเพคะ ที่นี่ตึกสวยๆ และที่เที่ยวเยอะมากเลยเพคะ มีที่แนะนำไหม Yeah. It's your place, girl. เราอยากลองไปเที่ยวในเมืองเพิ่งเซิร์ชมา น่าสนใจสุดๆเลย ก็ไหนๆก็ได้ออกมาจากกรุงดาร์วินทั้งที มันก็ต้องเที่ยวให้คุ้มสิ ไปเที่ยวด้วยกันไหมเพคะ คนมาเยอะถึงจะสนุก Come on, bro. Just go. พี่จะพาไปเที่ยวกับเจ้าชายคาวินได้ยังไง Rude. งั้นหญิงจองโรงแรมในเมืองให้ทุกคนเลย Very carefully said Calvin and not him and not Kanin. ชาครีไม่ต้องตามเราไปนะ Not Sharan trying not to laugh. Rude. Rude. ถ้าเสด็จพ่อรู้ว่าหญิงอยู่ที่นี่ อย่าเครียดสิ ลองปล่อยใจ จะได้สนุกด้วยกันไง Yeah, they don't party, I guess. อันนี้เรียกว่าอะไรล่ะครับ He parties all the time, so. เป็นค็อกเทลพื้นเมืองทำมาจากแอปเปิลคล้ายๆแอปเปิลไซเดอร์พะยะค่ะ Not about to get crunk. ที่ประเทศเราไม่มีอะไรแบบนี้นะ เป็นความภาคภูมิใจของทวิตเมทาเลยนะ ถึงแม้หญิงจะไม่เคยลองก็เถอะ Oh, they are about to get turned. This is about to be a whole fucking หญิง mess, ไม่ชอบ y'all. ดื่มไหมคะหญิงชอบดูคนดรังมากกว่า นะน้องหญิงลองดู อร่อยนะ ไม่ดื่มมันจะไปสนุกได้ไง Sure Are they gonna smash cut to them being faded? That would have been funny as hell. มาแล้วเหรอท่านพี่รามิน แล้วเห็นว่าพี่มาหรือยังล่ะ Don't be rude. Like, he's so rude for no fucking reason. I need him to chill out. Maybe he needs to get crunk. น้องหญิง ไหมคะ ไปเต้นกัน จะดีเหรอ ดีสิ ถ้าเราสนุกมันจะมีอะไรไม่ดีได้ไง จะหญิงเต้นไม่เป็น งั้นทำตามพี่ Just gyrate, girl. Find the beat and start ชายคาวิ dancing. นไปด้วยกันไหม ไม่ดีกว่า พี่เพทายไปเต้นด้วยกัน ก็ ใช่ กระหม่อม เนี่ย กระหม่อมเหรอ Let's go Uh-oh. Just dance.
Oh. Find the rhythm, girl. Yeah. Oh, Lord. You know you want to grab your man. Go ahead, get him. And he's about to get wasted. He's so uncomfortable. And then now the phones are out, so you about to have pictures all over. Oop. Not him getting chatted up. Alright, is everybody going home with somebody tonight? And he's getting faded. Absolutely faded. Trying to work up some liquid courage to jump on in there. He's trying so hard not to smile. Sir, give in. Give in! Come on, put your arms around him. I know you wanna. Now he's killing the mood. Just, man, fuck him. Also, it's kind of ridiculous that the whole dance floor just stopped because somebody dropped a glass. I just do not believe that would happen. พระบาท สนุกมากใช่ไหม ขออภัยพระบาทกระหม่อมสำนึกผิดพะยะค่ะพระบาทอยากให้กระหม่อมทำอะไรโปรดรับสั่งได้เลยนะพะยะค่ะ อะไรก็ได้เลยหรอ สำหรับฟาบาทกระหม่อมเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์และพร้อมจะรับฟังทุกคำสั่งของฟาบาทพะยะค่ะ Anybody could walk up on this, but you know, maybe that's part of the thrill, I guess. Also, he's a little tipsy, so he's willing to do whatever. It's a good kiss, though. Nice and meaty. Look at him. Look at him. He's so nervous. Why is he so nervous? What's going on with him? What's his deal? Is he gonna meet that other guy here? Mysteriously also at this one club? Oh my god
เจ้าชายเคลวินบอกไปเข้าห้องน้ำเป็นหนีไปก่อนเลย คุณผมเดินเองได้ ผมกินไปนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรคุณ คุณชลัน Okay. เจอตัวสัก Some ที ท่านหญิงเอวา กระหม่อมขอฝากท่านชายคณินไว้ด้วยพะยะค่ะ Are you really about to jump him outside of a crowded club full of a bunch of people? What are we doing? Ooh, that was cool. That was a better fight than some of the previous ones. And now it's raining out of nowhere. Ooh. Doesn't he freak out about rain? And he's gonna see the blood draining. There goes his PTSD. คุณสลัน คุณสลัน The way it started, it was so obviously fake rain, but the way it just started pouring was kind of hilarious. Right when he was fighting, just like was it the first or the second episode? คุณโอเคไหมคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคุณบอกผม ผมไม่เป็นไร Yeah, who were these people, and why did they decide to jump them right there? Like, what happened? Honestly, พักกับผมที่ he นี่ did นะ very well getting through that with very little incident. You know, he kept it together until they got here. ผมอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆคุณ It's nice to see him be vulnerable, even though this is actually terrible for him. He's in full-blown panic attack. Yeah. Let's get this wet jacket off of him. No, give me your hands. คุณดูแลผมมาเยอะแล้วอะให้ผมดูแลคุณบ้างนะ Right? Reciprocity. We're equals. We're equal partners in this. Mm. ตอนที่ผม6 ขวบ คุณแม่คะ หลานต้องดูแลตัวเองดีๆนะลูก ฝึกฝนตามคำสั่งของเจ้ามหาชีวิต Is she about to... แม่คงต้องไปที่อื่นสักพัก แม่สัญญา ว่าแม่จะรีบกลับมา Okay. Well, she's promising to come back. คุณทัดด้านในมาถึงแล้วครับ What happened? แม่ แม่ แม่ไม่อยากไปแม่จะไปไหน แม่ I tell you what, she looks sharp as hell with this little sidekick thing going on. That was cool as fuck. แม่บอกว่าจะกลับมา แม่ไม่กลับมาเหมือนตามที่สัญญากันไว้
Tough. ทุกครั้งที่ฝนตก มันน่ากลัวสำหรับผม ไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดแล้วก็ได้ What was the windshield with blood on it then? Because we definitely saw that. คืนนี้นอนที่นี่เถอะ ผม นะ Very sweet. No, but like really though, what was the flash of the windshield with blood on it? Did he follow her? Was that a completely different trauma that happened in the rain? Like, what was that about? Is he gonna kiss him? I think they're gonna kiss, y'all. This feels like a moment. ฉันไม่เคยจะลืมเลยสักตอนเปลวไฟในยามฝนพรำเปรียบเราคงจะมีได้เคียงคู่กันอ้อนวอนสวรรค์จงโดนบันดาลแค่นี้ They're taking their time, huh? It wasn't the end of the episode, was it? Oh my god. Alright. That felt like a shorter episode. It might have actually been shorter. I feel like the other episodes maybe were like an hour and this one was only like 45, 50 minutes, something like that. Maybe? Maybe. I guess so. This was a pretty good episode. It definitely felt like a transition or a break between big plot points kind of episode. It was very character focused on these two here, you know, just strengthening their bond and deepening their relationship. They go on a little bit of a date to go look for, you know, a specific kind of pearl. And then they go on this trip together where, you know, Chawarin has the opportunity to become more vulnerable and more reliant on Kanin, not just as, you know, his protector, but as like an equal partner, which, you know, is important to establish. Especially when you have a story where you have technically a power imbalance between the two, where, you know,
Kanin is, you know, the prince, and Charan is a regular royal guard. So, obviously, the class differences between them is also represented, I think, in the emotional distance between them. So removing the emotional distance or lessening it also represents a coming together of the two beyond the class divide, you know. And then you kind of had their counterpoint with Ramin and the guy. Sorry, I don't remember the whipping boy's name. I feel bad calling him the whipping boy because he has like a personality and everything. He actually has an interesting personality. But like theoretically, they should be already extremely intimate. But somehow, despite their physical intimacy with each other, which has been well established, there's an emotional distance between them. There's something that's missing there. And it's mostly because of the trauma that they've both experienced with the dad. And Ramin is especially like withholding vulnerability from his side in their relationship. Mostly probably because he's been forcibly made vulnerable by his father so many times and often in front of the other guy. And so I think there's a lot of fear there of backlash from vulnerability. Vulnerability represents weakness for him, you know? So he struggles with that, which is why their relationship had to become this kind of, you know, BDSM situation that, is helping them, but gives Ramin some distance from his own, emotions and his own feelings for the other. So, obviously they're being set up kind of somewhat in parallel. I don't know what is going on with Calvin, though. Like, we saw him get drunk and then he wandered off, and that was about it. He showed up, he looked nervous, he got drunk, he wandered off. So I'm guessing we're gonna get more of him later on. Didn't he have like the little budding romance with the art assistant? Or at least it was implied. I don't know. Yeah, so I guess we'll probably see more of him next episode and see where he went when he got drunk, maybe. I don't know. Charan's friend is still out there looking for Kanin's dad. We don't have too much movement there other than him in a bar, so I don't know. That was a bit of a nothing burger scene. It was just a scene there to let us know that he's still looking and that he looks cool and he's very sexy. That's pretty much all we learned from that scene. He's got beautiful hands. That's all I noticed, at least. And the other Grand Prince, or head of his territory, who has no heirs, continues to be sus. Continues to be my number one suspect for all of the bullshit. So, just saying. Pretty sure it's him. Pretty sure. I don't know. I don't know what his motivation is. Like, again, he has no heirs. So unless he, pulls a Kanin and says, hey, actually, for the last 18 years, I've had a long lost son that you guys have never known about. Unless he does something like that, I don't know what he hopes to gain. Yeah, I don't know what's going on there. But, he's there. He's doing his thing. So, I don't have too much else to say about this episode. Like I said, it was very transition-y. We are going into the next arc, I think, soon. So, yeah. It felt very like we got to get these characters to this place and then have them be all in the same space so that we can get conflict. So, that's exactly what it did.
All right, I think that's everything I want to say about this. We'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go on over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as early access and full-length access to other shows that I'm putting up on YouTube. Hopefully, by the time you see this, I will be caught up. Not necessarily on Patreon, but at least for filming, I'll be caught up. And I'll be ready to maybe hopefully get ahead on some of the other shows that I'm watching. I just started Us, the series, a GL. I'm halfway through Petrichor, which is being released on Patreon. I am most of the way through. I don't want to say most of the way. I'm like, 3/4 of the way through Love Between Fairy and Devil over on Patreon if you're interested in C-dramas. I have the full series of Till the End of the Moon over there if you're interested in C-dramas. We put up a poll for my C-dramas, and the next one that won that will be edited after Love Between Fairy and Devil is the story of Cunning Palace, or Cunning Palace, whatever. Starring Bailu and this guy's name, whose name I don't remember. The second male lead from Love Between Fairy and Devil. So, I actually watched the story of Cunning Palace before the Love Between Fairy and Devil. So I actually am more used to him from... I had to, rewire my brain to think of him as not the, crazy... over-the-top lead of the story of Cunning Palace to being the kind of, wilting second male lead in Love Between Fairy and Devil. So, anyway, that's what I've got coming out on my channel. Let me know what you guys think, and I will see you guys in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.